Ebehlaza wena. Haleluya. Ngoba uLazaro wayeyazi uba uYesu ndizayomvusa. Haleluya. Wayeyazi uba uLazaro akafanga mpatha ulele. Kodwa wahlala iintsuku zathi zantathu engayi kulo Lazaro. Haleluya. Wathi mhla waye wafika sekuthiwa hayi ngoku sekenuku Lazaro. Haleluya. Waqoma urathi kanye xa ivumba lakhe libophe yonke le lokishi. Haleluya. Ngokucinezelwa kukaLazaro is the more abantwana basenziwe baziyo uba baya-multiply. The more ekukhona bacinezelayo akukhona abandayo. Haleluya. Ngexesha kucinezela uLazaro evinja ukutya, babecinga uba abantu abasindiswe bayaphela, uLazaro ufile. Kanti uYesu yesa. Haleluya. Ulinde bathi bagqibe into yoba hayi noba kuthi unemejisi akazi umvukusa xa sele lunxa. Ulinde into yoba baqale baqonde uba okay noba uLazaro ebezifisile lalisile kubelambile no ngoku kwisuku lesine ebekesekudala ekhalile uba heyi kandikhupheni apha ndilambile bendizifisa. Haleluya. Amen. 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 Wafika uYesu wathi nimbekephi? Haleluya. Amen. Ndicela ubuza namhlanje intsikelo yakho iphi? Haleluya. Amen. Impumelo yakho iphi? Haleluya. Amen. Bonke abafihlela bazayikhomba. Haleluya. Amen. Bonke abathimba impumelo yakho bazayikhomba. Haleluya. Amen. Nobili babili wabuza kubahlali uYesu baliphi ingcwaba lakhe? Amen. Nimbekephi? Haleluya. Amen. Wathi kwalaba kubo kanisusa ilitye. Haleluya. Amen. Mamela bonke abacinezelayo bazasusa inyawo. Haleluya. Amen. Bonke abacinezela abantu bazasusa into abacinezele ngayo. Haleluya. Amen. Bonke abathatha abantu ngababekele bazawasusa. Haleluya. Amen. Bonke abacinezele ngezichitho bazasusa. Haleluya. Amen. Aze kuthi xa ngene ngokwakhe athi mayivuke impilo yakho. Haleluya. Amen. Mayivuke impumelo yakho. Haleluya. Amen. Mawavuke amandla akho. Haleluya. Makuvuke ubomi bakho. Haleluya. Mayivuke intsiyelo yakho. Haleluya. Amen. Ngoba uYesu wafa wavuka. Amen. Abamcezele edyokhwe emnqamlezo. Amen. Wayesele inzima le nto le. Bathi nayi kusimo ngasekele ngawubhathisa. Haleluya. Amen. Bona bathi bamcinezela kanti bamnikeza uba makabe umzalwane ongusimo ngasekereni. Amen. Haleluya. Amen. Abacima babayambulala bambethele kanti babunise bekhona abanye abantu abafana noYesu. Haleluya. Amen. Ngenye ilanga ndakhwela pheko lendlu bana ngawehle Yesu. Haleluya. Amen. Ngenye ilanga ndashumayela benkonzweni ndokugqiba ndafota ifoto ndawasendlini kwabuzwa ngamnana kuya ngubani lo uboniswa ipitha efowunini yam wathi nguYesu. Amen. Haleluya. Amen. Because the more becinezela, the more ubulaleka, is the more udevelop i-character. Amen. Hallelujah. Amen. The more unyathela is the more ucikideka. Amen. Hallelujah. Amen. The more engathi uqhutywa uqhuba emsebenzini is the more ufumana ukuthembeka apha. Hallelujah. Amen. The more usebenza ngathi lidenge emsebenzini is the more uThixo akusikelelayo. Hallelujah. Amen. The more usebenza kwedonga ungawunawo is the more umsebenzi wakho usanda. Hallelujah. Amen. The more becinga banyathela is the more ukwazi ukuphakamisa inyawo. Amen. Kwazi umuntu afike amnyathele le ndawo enyaweni lakho ingase wena uvele uthini uliphakamise inyawo ngoba ukhona umntu otheni okunya.